Halo teman-teman, ketemu lagi nih dengan Alung Davi di sini nih. Nah, di video sebelumnya kita sudah melakukan proses pembongkaran nih di motor mini scooter yang terbengkalai ini, teman-teman. Nah, ini adalah video kita mengangkut motor tersebut nih dan akan kita bawa ke markasnya Alung Davi untuk direstorasi total nih, teman-teman. Nah, inilah penampakan motor mini scooter yang terbengkalai, teman-teman. Dan ini adalah proses pembersihan nih, teman-teman. Setelah kita cek, ternyata banyak sekali semen yang menempel di motor ini, teman-teman. Kemungkinan besar motor ini lama terbengkalai di tempat pengecoran semen nih, teman-teman. Nah, ini adalah proses pembersihan yang sangat berat sekali nih, teman-teman, karena seluruh bodi ini menempel banyak sekali semen-semen yang mengeras nih, teman-teman. Pakai palu dan pakai sikat untuk membersihkan seluruh bodi ini yang tertempel dengan semen yang mengeras, teman-teman. Oke, setelah kita bersihkan semaksimal mungkin, ini adalah proses pembongkaran nih, teman-teman. 10 tahun nih terbengkalai ya, teman-teman. Untuk proses pembongkaran juga sangat berat, teman-teman, karena hampir semua seperempatnya itu berkarat dan rusak parah. Oke, dia. Dan sampai ke tahap ini kita berhasil memisahkan antara rangka dan mesinnya, teman-teman. Gini. War. Oke, kita membuka cakramnya, teman-teman. Kita akan mengganti jari-jari yang baru karena jari-jarinya sudah berkarat ya, teman-teman.
Eh, gila. Peleknya juga berkarat teman-teman. Nih teman-teman, lihat karat-karatnya nih. Sudah lama sekali terbengkalai ini teman-teman. Peleknya juga sudah berkarat dan berlumut nih teman-teman, saking lamanya nih. Oke, sudah kita potong teman-teman. Ini penampakan. Oke, udah saya potong nih. Ini yang satunya lagi. Oke, sudah selesai teman-teman. Oke, ini pelaknya. Ini tombolnya yang akan kita pakai teman-teman. Oke, ini adalah proses paint remover nih teman-teman, untuk menanggalkan cat-cat lama yang tersisa di bagian trombol motor ini teman-teman. Oke teman-teman, pelaknya sudah kita buka nih, bannya juga sudah kita buka. Sekarang kita akan coba merestorasi nih bagian pelak dan bannya teman-teman. Gaspol.
Oke teman-teman, sekarang kita akan melakukan proses epoxy primer grey ini teman-teman dengan kode 9120 dari cat Beton Premium. Oke gaspol. Oke, untuk proses pengecatan kita melakukan 2-3 lapis tipis merata ya teman-teman. Tunggu sampai kering baru kita aplikasikan ke media yang kita refine. Oke, sekarang kita akan lanjut ke proses cat dasar dengan warna putih dengan kode 9102 dari cat Beton Premium. Gaspol. Lakukan 2-3 lapis tipis merata, tunggu sampai kering ya teman-teman, agar hasil cat maksimal. Nah, untuk di media yang kita repaint sekarang, kita akan melakukan proses perpaduan warna nih teman-teman. Nah, warna pertama kita menggunakan warna pastel yellow dengan kode V9532 bintang 2 dari cat Beton Premium. Gaspol. Untuk warna kedua kita menggunakan warna orange tramonto dengan kode V9485 bintang 2 dari cat Beton Premium. Gaspol. Oke, sekarang kita akan menggunakan kecap manis agar media yang kita repaint terlihat semakin manis. Gaspol. Tinggal dicocol saja dan kreasikan tanganmu dengan menggunakan kecap manis cap bango. Gaspol. Nah, inilah hasilnya setelah kita lumuri dengan menggunakan kecap manis cap bango. Pelak menjadi terlihat semakin manis. Oke, untuk di bagian sisi belakang kita akan merepaint nih dengan menggunakan warna black dengan kode 9109. Gaspol. Nah, tidak lupa juga di bagian trombol juga kita cocolin nih teman-teman dengan menggunakan kecap manis cap bango. Gaspol. Untuk di bagian sisinya kita menggunakan warna black dengan kode 9109. Nah, setelah kita menunggu sampai kering sekitar 15-20 menit, sekarang kita akan lakukan proses pencucian nih teman-teman di bagian yang kita cocolin dengan kecap manis. Gaspol. Oke, dan inilah hasilnya setelah kita bersihkan dan terlihat semakin manis. Golden Green DB304 bintang 4, warna terbaru dari cat Beton Premium yang akan kita aplikasikan ke bagian yang warna hitam nih teman-teman agar warnanya terlihat semakin keren. Gaspol.
Di bagian pelak juga nih teman-teman, khusus di warna hitamnya kita mengaplikasikan warna golden green juga agar terlihat semakin keren. Clear Gloss Plus Aktivator kode 9128 untuk clear finishing dari semua cat yang kita repaint. Gaspol. Lakukan 2-3 lapisan tipis merata dan tunggu sampai kering agar hasilnya lebih maksimal. Dan inilah hasilnya. Oke, untuk di bagian pelak juga kita gunakan clear finishing dengan Clear Gloss Plus Aktivator dengan kode 9128 dari cat Diton Premium. Gaspol. Semprot 2-3 lapisan tipis merata dan tunggu sampai kering agar hasil lebih maksimal. Dan inilah hasil kolaborasi dari kecap manis Cap Bango dan cat semprot motor nomor 1 di Indonesia, cat Diton Premium. Sampai ketemu di next part. Jangan lupa like, share, dan subscribe channel YouTube Alung Davi, channel restorasi motor nomor 1 di Indonesia. Salam restorasi. Gaspol.